tleirawl lungput. Tleirawl cun a ton ih a khin buppi hnu hmanah a rim duh lo li cuang lo. Tleirawl cun duhdawtnak hi hlimnak le nomnak ding lawngah a ruat ṭheu. Duhdawtnak ih sinak taktak a ruat ban dah lo. Nupi pasal nei awknak cu nomnak ding lawngah a ruat ih khat le khat duhdawtnak cawmpi tlingtu dingah thil dang tampi a ṭul ti kha a ruat ban dah lo. Lennak, sum le saw, sui le ngun nei ahcun nu le pa hlimnak, innsang hlimnak nei thei dingah a ruat lo li mai ṭheu. Tleirawl cun cei awknak, mawinak, style le ruangrai ṭha ah a thinlung le taksa a hlan lo li ṭheu ih a net ah a ṭahpi ṭheu. Amah le mah zum awknak a neihmi a ruahnak le a thazaang kha a hmailam ziangvek tikcu tiang a daih ding timi thei loin a hngalpi pang ṭheu. Ruahsannak a neihmi le a saduhthah pawl zoh in hna a ṭuan ih asinain a duh caan ih a hlawhtlin lo tikah beidong in a kir sal ṭheu. Nu le pa ih thusimmi a ngai ko nain a thlun lo li thei lo, ziangahtile a tonmi le a tehmi a mal tuk ruangah a si. Tleirawl cun amai sinak taktak kha a zahpi ih online le midang mithmuh ah mawi zet le ṭha zet vek ih lang a duh sawn ṭheu. A hmailam caan saupi ruat thiam loin tuih a caan hmanmi parah hlimnak le nomnak a ngah theinak ding kha a ngaitupi sawn ṭheu. Mi ih thil neihmi a dawt ruangah mai innsang dinhmun le mai innsang harsatnak a hngilh caan a tampi. Kum tampi nungdam dingah a ruat aw ih Pathian thu a ngaihsaknak le Pathian thu a duhnak a mal tuk ṭheu. Tleirawl cu a thin a tawi ih amah le mah a zum awknak ruangah thil tampi a tuah sual ṭheu. Hi kan simmi pawl hi a dik, a cang ngaingaimi tinak si loin mi pakhat ih ruahnak kan hlawm awk menmi a si.